No niimoodi. Ja nüüd on siin siis kohe meil ka Tartu tiim Helmi, keskaitse Daniel Maanas. Mis siis esimesel poolel juhtus, et kuidagi nagu üldse ei tulnud teil asjad nii välja, nagu oleks ise soovinud? Tere, tere. Kuule, ma arvan, et esimene poolel võibolla läksime natuke liiga palju hoidma seda asja, et plaanisime võibolla, et lähme hoiame ja vaatame, et äkki suudab kontratega sealt kuidagi vastu nõelata, aga siis kui juba 3-0 oli, siis teiseks pooleks, siis polnud enam selles suhtes midagi kaotada, et läksime täiega peale. Ja. No mis jutud te seal väljaku kõrval nii-öelda vaheajal ikkagi rääkisite, et kuidas nagu oli, et kas oli ka näha mõningatel kodanikel, et justkui natukene mast on maas või nagu lootust enam pole või? No põhijutumis rääkisime, et kus õhtul õlle võtame, et aga muidu jalgpallilised asjad, et noh, tead ise, et panime seal natuke paika, et kes rohkem võibolla pressida võiks ja et lihtsalt lähme tuhiga, polegi midagi kaotada. No tuh oli teil äge, eks ole, saite 2-3 peale seisu, siis ka 3-4 peale, aga kas nagu lõpuks võib ikkagi öelda, et ikkagi Kalevi mängijate, ma ei tea, siis nooremad, teravamad jalad olid need, mis selle asja nii-öelda ära otsustasid? Ei muidugi, ma arvan, et nooremad, teravamad jalad, palliga kindlamad, enesekindlamad, parem kõik selles suhtes, et müts maha, et väga äge mäng ja edu Kalevi poistena. No samal ajal ma küsin ka sinu käest, kuigi sina, eks ole, 4 aastat tagasi veel Helmi meeskonda ei kuulunud, aga siis kui toona Helm oli rahvaliigas, siis nad alistasid selle Kalevi satsi, eks ole, siin, kes esiliiga peet juhtis. Et kui palju jutte nagu enne mängu teil nagu veteranide poolt nagu oli siis nagu ka kui palju meenutusi nii-öelda tollest 4 aasta tagusest matchist? No eks ikka kõigil oli selles suhtes meeles ja eks me ikka läksime ju mängule selle mõttega, et loodame, et äkki õnnestub sama asja korrata, aga ega me selle peale siin toetuda ei saa ja tuli uuesti väljakule tulla ja anda endas kõik. No Helmi kohta ka nüüd see küsimus, et kolmanda liiga lõunatsoonide hetkel, eks ole, juhite vahe küll seal järgnevad, aga väga suur ei ole, aga kas nagu laias laastus ikkagi on eesmärgid siis sellised, et võiks nagu hooaja lõpuks ka seal esikohal olla ja tõusta siis aste kõrgemale uueks hooajaks või? No plaanime ikka esimeseks jääda, aga selle kohta ma jään sulle vastuse võlgu, et meil on seda võimalust juba olnud paar aastat, aga hetkel pole veel tahtnud minna, et meile selles suhtes soovib seal kolmandas liigas mängimine, et nädalas saame korra kokku, mängime 9 minutit jalgpalli ja järgmine nädal uuesti. Et kõik sobib hetkel. Selge pilt. Edu siis Helmile. Ja, aitäh.